Tarbijakaitse upub töösse, sest üle 5 aasta on kaebuste hulk mitmekordistunud. Põhjuseks e-kaubanduse tõus. Pöörduti väga palju meie poole kaebusega, et lubatud kaupa ei ole tarnitud ja ka seda raha nagu tagasi ei ole saadud. Tallinna piiskoplikus toomkirikus saavad kokku 20 organisti, et pidada maha üks oreli maraton. Tere õhtust, on 27. jaanuar, TV3 eetris on Tallinna uudised. Lõppenud aasta oli Tarbijakaitse ja Tehnilise järelevalve ametile töine. Registreeriti üle 3500 kaebuse, mis on pea 1000 võrra rohkem kui eelnevatel aastatel. Põhjuseid leiab nii lennunduse aktiveerumises kui ka tuhandete e-poodide lisandumises. Tarbijakaitsele laekus eelmisel aastal rekordiliselt kaebusi. 2022. aasta jooksul registreeritud 3500 vaidlusest enamus olid seotud lennuhüvitistega, mööblikauplustega ja e-poodidega. Peamine kaebuste sisu oli kaupade halb kvaliteet, tähtajaks mitte tarnimine ja lepingule mitte vastavus. Peale võib-olla sellist tervishoiu ja koronakriisi olid inimesed aktiivsemad reisima, võib-olla osteti ka rohkem erinevate ürituste pileteid, osteti lennupileteid rohkem ja teiselt poolt väga palju ka sisustati remonditi kodusid ja võib-olla ka sellest oli siis nende vaidluste osakaal natukene suurem. Vaidlusi, kus inimene ei ole veebikaubamajast lubatud kaupa kätte saanud ega ka raha tagasi saanud, oli möödunud aastal umbes 500. Sellised probleemid on enamasti seotud välismaiste e-poodidega, mis lubavad tuntud brändidele harjumatult odavaid hindu. Ma olen selle e-kaubanduse ohvriks langenud, et olen ka teinud ühe ostu ja olen oodanud seda kuu, kaks, kolm ja olen siis aru saanud, et tõenäoliselt seda ostu ei tule. Olen ka tagantjärgi mõelnud, et ilmselt oli see nii-öelda soodne ost, mis ma siis tegin, oligi võltsitud, sest peale seda, kui ma olin selle ostu ära teinud, mul hakkas tulema igasuguseid reklaame ja ma nägin selle käekirja juba tegelikult läbi, et see on üks ja see sama süsteem. Ei ole me ka teinud panka järele pärimise, et kes see on see inimene ja pank ütleb, et seal taga ei olegi mitte kedagi. Kuna Eesti inimesed on aktiivsed veebipoodlejad, tärkab neid viimasel ajal nagu seeni pärast vihma. Kui möödunud aasta alguses oli meil e-poode 4500, siis sel aastal on neid juba 7700. Ja ka poodide hulga suurenemine on toonud kaasa kaebuste järsu tõusu. Kuidas aga hoiduda kogu selles rägastikus petta saamisest? Üldiselt Eesti e-poed on hästi turvalised ja see kõige tüüpilisemad sellised petta saamised on need, kui sotsiaalmeedias tegina nähakse mõnda välismaist e-poodi, kus kõik maailma parimad brändid on poole hinnaga. Maksta saab ainult krediitkaardi andmeid sisestades, võtakse sult raha maha ja ei saa kaupa, et need on probleemid. Et teine asi on see, et kui sa ostad eraisikult kuskilt Facebooki marketist näiteks, siis marketplaceist siis ei kehti sul tagastusõigus. Ja kolmas asi on see, et tegelikult 14 päeva põhjust avaldamata tagastusõigus kehtib ainult Euroopa Liidus. Neid punkte peaks tarbija kindlasti tähele panema ja soovitus on alati enne tellimist tundmatud e-poodide tausta uurida. Kui siiski olete petta saanud, tuleks esmajoones püüda kauplejaga ühendust saada. Kui sealt lahendust ei tule, esitada kaebus tarbijakaitsesse. Tallinn on võtnud sihiks kujundada pealinnast atraktiivne tegevuskeskkond, kus saab testida erinevaid rohetehnoloogiaid. Eesmärk on aidata nii kodumaistel kui ka välisettevõtetel jõuda oma toodete ja teenustega üle maailma, lisaks Tallinnale ka teistesse keskkondadesse. Tallinn pakub testimisvõimalusi ettevõtetele, kes on juba oma lahenduse välja mõelnud, kuid ei ole seda veel valmis toote või teenusena turule toonud. Tallinna kui Euroopa rohelise pealinna tiitli aasta peamisteks testvaldkondadeks on linnaline mobiilsus, energiatõhusus ja taastuv energia. No meie IV omalt poolt siis teeme sellist info kogumist, mida saab siis IT-de võrgustiku planeerimisel edukalt kasutada ja selle tõttu hoida palju raha kokku nii-öelda linnavalitsustel ja riikidel, et siis oleks vähem sellist kulutamist ja tarka planeerimist ja teede võrgustikud arendamist ja korrashoidu. Täna me oleme juba valmis skaleerima oma lahendust, et milleks on siis R8 digitaalne operaator, kes tagab hoonetes soovitud sisekliima siis minimaalsete kuludega. Kas juba kuskil ta toimetab? No loomulikult. Meil on üle 2 miljoni ruutmeetri pinda, mida tegelikult optimeerib digitaalne operaator.
Ettevõtted saaksid testida oma toodet või teenust reaalsetes tingimustes, saada väärtuslikku tagasisidet ja paremini mõista klientide vajadusi. Esiteks Tallinn on olnud meid juba pikemat aega partner, et päris palju meie testimisalasid ja ka reaalselt inimeste sõidutamist meie autonoomse viimase miili transportiga on juba olnud, et siin Mustamäe näitel, Ülemiste näitel, Kakumäel oleme päris tihti ja nüüd ka Tallinna lennujaamas. Et meie nägemus on see, et ühistransport peab muutuma mugavamaks ja me ei saa öelda inimestele, et ärge kasutage personaalselt sõiduki, me peame leidma neile põhimõtteliselt parema, odavama, kiirema, lihtsama tehnoloogia, millega seda võib-olla asendada ja et inimene ei pea omama oma isiklikku sõidukit, et ta saab ka kehval ilmal oma kodu ukse juurest lähimasse bussipeatusesse või kas või lähimasse kaubanduskeskusesse, et oleks linnas rohkem ruumi ja transport toimiks paremini. Tallinn kavatseb rohelise pealinna aastal näidata, et on Euroopa tasemel tippkeskus, kus majandamine toimub säästva arengu põhimõtetest lähtuvalt linna elanike tuleviku huvides. Kõik need uued tehnoloogiad, mida me soovime või pakkume Tallinnas testida, on mõeldud eelkõige selleks, et ka Tallinnas neid rakendada. Et just Tallinna elu arendada ja Tallinna elanikele teha seda elu mugavamaks, huvitavamaks ja rohelisemaks. Pikapäeva rühmad koolides on muutunud üha nõutumaks, sest kiire elutempoga lapsevanematele on see lahenduseks, kus lapsed on hoitud ja turvalises keskkonnas. Uuendusliku haridusmudeli järgi tegeletakse lastega kogu päeva vältel, ehk tegemist on kogu päeva kooliga. Viimase 5 aastaga on päeva lõpuni tegevust pakkuvad kogupäeva koolid Tallinnas üha tugevamalt kanda kinnitamas. Uuendusliku haridusmudeliga toimetavad tänaseks päevaks enam kui 1500 õpilast 10 kogupäeva koolis üle Tallinna. Igal koolil on siis võimalik seda kogupäeva kooli mudelit arendada iga oma õppija vajadust arvestades. Ja seda koolid ka Tallinnas on teinud. Tallinnas tegutsevad täielikult või osaliselt kogupäeva koolidena näiteks Tallinna Tondikool, Rahumäe Põhikool, Kuristiku Gümnaasium ja Kadrioru Saksa Gümnaasium. Südalinna koolis on igapäevaselt üle 100 lapse õhtupoolsel ajal erinevate tegevustega hõivatud. Kui alguses olid kogupäeva kooli sihtrühmaks eeskätt esimese ja teise klassi õpilased, siis nüüd tuntakse üha rohkem huviga 4., 5. ja 6. klassis. Lapsevanemad on äärmiselt rahul ja sooviksid käepärast võimalust veelgi ulatuslikumalt kasutada. Lapsevanemad on selles mõttes jah väga tänulikud ja rõõmsad, et ikkagi tänapäeval neil on ikkagi mureniku ju, et võib-olla aastaid tagasi see ei olnud nagu probleemiks, aga nüüd tõesti me näeme, et õhtul kella 5 on ikkagi väga suur hulk lapsi siin. Minu kahe lapse koolis sellist kogupäeva kooli võimalust hetkel ei pakuta veel. Aga see oleks kindlasti väga, väga hea selle pärast, et praegu peavad lapsed pärast kooli ikkagi ise minema huviringidesse ja tegelikult kogu nende päev on sisustatud, aga nad peavad ise väga palju rohkem vaeva nägema. Ja loomulikult see kõik on ka tasuline, aga selline tasuta kogupäeva kool, mis kõik need teenused koondab, see oleks suurepärane. Kogupäeva koolis jälgitakse, et oleks nii õues kui ka toas õppimist. Lisaks tavapärasele vaimsele pingutusele pakutakse ka muid tegevusi, erinevaid ringe ja hobisid, mis kõik saavad oma vahel lõimitud. Meil on seal üle 20 erineva valiku. Meil on õpiklubid, ehk siis õpetajatega koos saab ära tehtud kõik kodutööd, saab lugemist harjutada. Ja võib-olla, mis meie mudelis on nagu head, on veel see, et meil on tegelikult tugiteenused integreeritud siis koolipäeva jooksul ja mõni siis laps käibki näiteks ka psühholoogi juures või eripedagoogi või logopeedi juures ka õhtupoolsel ajal. Kogupäeva kool aitab kaasa lapse üldisele arengule. Loodetavasti tekib Tallinnasse selliseid koole tulevikus veelgi juurde. Täna, 27. jaanuaril, mälestatakse ülemaailmselt holokausti ohvreid. Lasnamäe holokausti ohvrite mälestuskivi juures kogunes sel puhul Prantsuse suursaatkonna, Eesti juudikogukonna ning Tallinna linnavõimu esindajad. See on väga tähtis meile, eriti praegu, kui on Euroopas sõda.
ja iga kord 27. jaanuaril me mõtleme, mis juhtus, miks ta oli nii ja mida me peame tegema, et seda juhtuks mitte iialgi minu rahvaga või teise mu rahvaga, sest kõige tähtsam meie jaoks on rahu. Lasnamäe mälestuskivi on 2014. aastal püstitatud ligikaudu 300 juudi mälestuseks, kes deporteeriti 1944. aastal Eestisse Prantsusmaalt konvoi number 73 rongiga. Mõned inimesed saadeti Lasnamäe sõjalennuväljale tööle, kuid enamus tapeti vanglas. Sellised väikesed, aga väga olulised mälestuspaigad peaksid tuletama meile meelde, kust see kõik algas, miks holokaust alguse sai ja mida meie täna peame tegema selle nimel, et see asi ei korduks iial. Sel kevad suvel alustab Estkond Invest Tallinna südalinnas endisel kunstiakadeemia grundil 28 korruselise kõrghoone ehitust. Hoone peaks valmima 2026. aastal. Konsori tänaväärde istutatakse puuderida. Laikma tänaväärest tõmbub maja astmeliselt tagasi ja jätab ruumi väikse rohelise linnaväljaku jaoks. Maja sisemusse luuakse läbi kahe korruse kõrguv soe ja haljastatud klaas katusega talveaed. Rohelise autovaba eluviisi toetamiseks on hoone alla loodud Eesti suurim 218 kohaline sise jalgratta parkla koos mugavate tussi ja riietusruumidega. Autoga liiklejate päralt on soe 160 kohaline maalune parkla. Tallinna piiskoplikus toomkirikus leiab homme aset Oreli maraton, kus saab kuulata 20 Eesti organisti esinemist. Tänavu möödub toomkiriku Oreli restaureerimisest 25 aastat ja see on põhjus, miks nii palju organiste üheskoos musitseerib. Oreli maraton kordab veerand sajandi tagust kontserti, mis korraldati enne Oreli remonti saatmist. Toona astusid toomkirikus üles pea kõik meie organistid. Ei oldud kindlad, kas pill tuleb tagasi. Remont õnnestus. Ja nüüd me kordame, et organistid saaks uuesti kokku, Orel võiks kõlada selles restaureeritud ilus. Eks kõla on raske sõnadega edasi anda, et seda peab ikkagi tulema ise kuulama. Selleks ongi homme väga hea võimalus kell 12 Oreli maratonil, kus 3 tundi Orel heliseb. Toomkiriku Oreli kõla meeldib organist Kriste Laerale Tallinna Orelitest kõige enam. Ta on küll tugev, aga ta on siiski selline laia põhja peale, hästi selline sume ja pehme toon. Kadri Toomoja on üks 20 organistist, kes homsel Oreli maratoni esineb. Orelit peetakse pillide kuningaks oma võimsate registritega. Samas võib ta olla ka õrnpill. Enamasti võib-olla inimesed kujutavad enda peas just sellist suurt fortet Oreli peal, aga siin on näiteks ka üks hästi õrnregister, et ta on tohutult pehme ja peaaegu nagu õhuvärelus. Kolmetunnine kontsert, erinevad organistid, seda pole ammu toomkirikus olnud. Aga võib-olla tõesti ühe koha peal 20 organisti, kes järjest mängivad, seda ei ole tükk aega olnud. Pärast kontserti räägivad kiriku käärkambris Mattias Uulman ja Toomas Mäeväli toomkiriku Oreli ajaloost ja restaureerimisest. Tänane päikeseline päev on õhtusse jõudmas ja juba homme on meil oodata tuisku ja sadu. Öösel vastu laupäeva on pilves selgimistega sajuta ilm, võib udu tekkida. Õhutemperatuur on -5 kuni -7 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm. Õhtupoolikul hakkab lund ja lörtsi sadama. Võib tuisata ja sekkaga vihma tulla, on jäite oht. Õhutemperatuur tõuseb 0 kuni +1 kraadini. Pühapäeva öösel on pilves selgimistega ilm. Ööhakul sajab nii lund, lörtsi kui vihma. Pärast keskööd sadu lakkab, on jäite oht. Õhutemperatuur on -1 kuni +1 kraadi. Päeval on pilves selgimistega olulise sajuta ilm. Õhutemperatuur on +1 kuni +2 kraadi. Öösel vastu esmaspäeva on pilves ilm. Sajab tihedat lörtsi, sekkaga lund. On jäite oht. Sadu on aegajalt tugev. Õhutemperatuur on +0 kuni +1 kraadi. Päeval tihedam sadulu taandub ning pilvede vahel on selgimisi. Õhtupoole on sadu hooti. Õhutemperatuur on +1 kuni +3 kraadi.
See oli reede 27. jaanuar Tallinna uudistes. Kõik meie lood on järele vaadatavad ka kodulehel pealinn.ee. Kirjutage meile ikka oma muredest ja rõõmudest aadressile tallinnauudised@pealinn.ee. Kohtumiseni taas esmaspäeval ikka kell 18.15. Toredat nädalavahetust!